BJP takuk dong. Ini jeng belai kena khas ranggo. Ko jong marini mol sumbo. Jeng jara BJP kayaknya sini takuk dong. Niranjan Borma. Borok hengkai khus family. Borok no khus jati no. Bini netritwa. 12 putar ini BJP ni parti ni tipra motha joining khaibeke ang borok no khabai khubbai khaka hambai langsung. Bo booth number hengkai 27 nong kaylanpur ni 32 number booth center ni borok khai tai kaise hengkai 27 ni 37 booth center ni borok hengkai Sorojit Deborma ni netritwe bong ne ora khai 4 butar total 19 butar borok tinuo Roton Deborma Anthony Deborma oro khai tongo Sorojit Deborma Amores Deborma borok no ang belai kha khabai kubai lamsogo male o songmari ni mulsumbo borok kubui jaga wo bubagra no hamjagai bubagra no brom riwoi ekmatro bubagra simise chini hano rakha khaimano chini man khaino riwoi mano chini constitution solution ri mano ni borok puito thangi borok jeng bai phaimani bage borok no ang belai khe paiple hamjakma tai khabai khai ang borok no lamso Mana untuk pada ini minta sebagai BJP jadi ni pasti maya terkait. Actually, hambai dalai no orang zaman itu semua itu hamzah ko. Bono to pani soi ni semua bagi no. Ini so kayu. Actually, waju regional party ni asai phene ba. Abang foksung mayang ni regional party no tese marat thaka. Kesara sung BJP kisa khai tongman bagi abro sung yakari thika. Yakar mato sung bal kha hai pani sung joining khai tini sung bai kata. Ke tonggo sini ora sung mereka sampai tadi tu sung sampai kasih madam sung to. Jadi no o jaga kubui numan bagi no sung wan sugi ora kubui nai sung khai.